Kintu oro borok tamnai. Nini bohogo se mai kwrwi nwng bahai khe rajniti khainai ba? Bohogo mai nango borokni. Nwng ahai khe phano guri uansukdi, ahai khe phano guri uansukdi. Bohogo maini bebosta ma khaidi. Ang oro vote bwchamani uddesyo no, ang bo to 18 bochor, 19 bochor nasingwi tongo hai. Borok buphuru chwngno vote rino, buphuru khomota rohorno. Khomota kwrwi khe ang tam khainai bai? Police military bahaino training prapto phano yago silai yapharjakya khe bole tamno twi koknai bai? Kwrwngno, training gwnangno, ai phano silai se kwrwi khe bo bahai khe koknai? Bokhorok gwnang phano, buddhi gwnang phano, khomota se maya khe nong bagwi tam khainai bai? O khomota thang sogwi khe nok vote ma rwnai. A vote 1500 mario norok vote rija baidi, karon thing saka Khokesh babu je agi cup plate tongmani chwng NCD khai phuru. Cup plate hinkhe borok sini bai kha kintu. Kintu aro bhul ta khe cup plate tak tonglak. Tabuk chwng jotono Tipra Motha. Raja se chini top leader hai se. Bini mari 1500, 1500 vote mar. Ga IPFT ni ang je khobor oro naharmani. O Yong Mohori ni bwsla bini bokhorok se thik ya, mentally retarded bo. Bo boyos wng thang phan se, bo je sikla sokka, bo abo se ter maya jat cherai. Borok manya wngwi a cherai no se bike o kai kedar swnam pakok tong borok tong. Bong hal boro thang sok hai se. Susto borok no manli hai se. Ar bongni je tangwi borok ano swng onek borok, "Sir, borok ba rod se flag o se, rod o se flag dai guri ble. Abo nono ano bunan bagwi bok sak banchinan bo bok ma wansuk kai." Jebabe Tipra Motha borok doler dol phai bok kiriya deba. Yang bongni montri santri rok neta rok phai khe rang kisa misa tuk langjago. Rang rik lang khe bongno target bori ble elaka ontoto daily tin chokkor kintu ma pakoknai borok kwrwi phano. Onek borok hwno bok ba bike kaimang guri tong ble, ar abo to rang naha phuru gosijak ble borok. Dino ontoto tin chokkor ma rwnai borok hai se. Tin chokkor ya ha rang bo bondo wng thanai. Hingke tak jodi 50 jon borok bwskang thang 12 jon klai khai, bok goti tam na ba? Abaini lathano bok bisas khiliya rod ma twi kha tabuk borok hai. Abo bai kam wng lak khe. Jebabe IPFT lumjar kakha bongni, sadharon paracetamol chaya kulum te hamri manliya borok hai. GB borti wng phan se tha thangno abo kuno asa kwrwi kai. Bongni je Mebar ni bihik vote bwchamani omo uchit ya no kok sanai. Mebar Kumar ni bihik vote bwchamani bo tabuk hai hai hin pong hai ang tahaino chakri yakarjak kha. Chakri kasunan bagwi porjonto borok chesta khaikha resign rimanno kasui de manno hai. Borok hai prarthi rok se borok buji tongkha je oro tei jidiliya. Tabuk ang Ramchandra Ghat ni lai phaimani je babe bwrwi chwla phaikha tini misilo phainai borok simi phano vote rwkhai ta. IPFT ontoto 1500 vote mannani kothin wngnai. Ang reporter rok wngkha mo mo mwswkha ha khama somchawi jebabe mo bankundri sibi phaikha. Mo IPFT tiki lang sino oro. Ang jodi IPFT ni prarthi wngkha ang kharo tini no haite. Ang aro te phaini hai. Abo kirima singjak thang able. Bwrwi chwla mwsalai kham dongkhla twilai phai. Aro sab vote rwna ba bong flag de vote rwna ba. Flag jodi borok wngwi thang vote rwkhaile IPFT tikinai. Kintu flag to vote rwglak ble, munusu se vote rwnai hai se. Ha? Jebabe phailaikha abo toroi toroi, ang aro adha ghonta kwchai thang hai. Ang khub khusi wngkha tini Ramchandra Ghat o Maharaj phai tongo. Asarambari bo tini Maharaj. Tini jodi chwng helicopter mankhai khwna phungo chwng Kanchanpur o Maharaj bai helicopter bai thangnai. Aro ni pore chwng tei waisa Dumachhora Hoku Twisa bo meeting khainai. Karon norok khai phano bui bo onek jaga sano hai ma thangnai. Jodi helicopter maya hwnkhe le ang thanglak hinwi sajak hai. O helicopter bo onek somoi engine chaya, omok chaya rok wng thang lai. Book khaijak ani PG khoroksa bumung rijak hai. Maharaj duijon PG tlang ahai khe salaijak hai. Onek porishrom bisingo no chwng jotono tongo, oro to attiyo sojon nono tam bujoknani. Oro bekar rok kok chwng ma wansuknai, palmilin ma wansuknai hai se. Ano saichung wansuk rikhe wngla hai. Oro nwngjaknai twini kok ma phainai. Nok huk rok bo nong oro je obostha nukmani temon poribesh subida ya hai. Kutha nok tangwi se jodi chwng ha bai phano se lepelai maya khongkai, oro jothesto nok hukni obab ang nukgo hai. Sorkarni ja scheme o klaimani ang jodi khomota thangkhai to tubunai, ja klaima to tubunai. Ayang uyang kwsar riyai da nokno kaham khe rimano abo chesta khainai. Dolni bisingbo sringkhola ma tongnai. Chwng CPM ni amal bo nukha. Wak chara 20 ta phaikha, noita kwmai thang abo. 2 lakh kuai chara phaikha, 1 lakh kwmai thang. A boro thangba kuai himwi de thang ni ma swngo hai. Kuai chara je phai sub zonal o rung phaikha, a kuai ki kwthang bo borok ahai himwi de khar thangbai kha hai. Bahai khe 1 lakh kuai chara kwmai thangkha bai. Chao. Neta rok chamang chamang jonotan kam ses khe sip khai. Bini bagwino chini kormi rok bo sao, moso kainwi to moso simi phailiya, bobo chao kisa hai. Kintu amtwi chamung ta cha de khwna tei bo thojom wngwi tei thangya ni je hai. CPM tamtwi wngwi kwma khai. Chamang, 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 chamang. Oro khe jonota borokno hwnkha mono le tei narakliya. Ar tabuk je IPFT BJP phaima mo khe tebo chakra khai. CPM amal khe wakhrubui chao hai se. Mo khe gwlwk sa gwlwk se monok hai se kun se phaili hai se. Elaka kichu kwrwi hai se borok kun maya. Su simi se bole borok tabuk hai se. Kem pocket o puisa kwrwi hai se. Nok jo bike kai guri tongnai rok khub puisa gwnang hin chong hai se. Aro bo lakai na hajak, uro bo lakai na hajak. Rubber ranai rok bahai ni obostha, rubber ni je dam komi rikha, abo bo to ekta sorojontro. Bideso tini India ni rang bai 300 taka KG o phal tongo. Nini Tripura khe tam abo obostha boro thang sogwi kha abo hai. Ang onek din aboni twi kok ma sakha, ebong ADC o chwng khomota thangkhe bidesh ni rubber painai rokno chwng amontron khaina hin tongo. Phaidi. Chwng phalliya oroni, oroni o borok rokno chwng tei rubber first phalliya hai te. Naigana hai te borok boro thang hai te. Chwng udduk nahana kok chong tongo. Norok onek porishrom khe chwng sio aichuk bwsadi. Rubber, rubber rai baksa mokol are bai kha. Amtwi onek borok tongo hai te. Ar rubber raman abo sorin bagwi kaham ya bole somchai thango borok hai. Nwng khe porishrom khaio. Aro Agartala khe mahajon rok achugwi fan tola tongwi borok khe kuti kuti rang aji tong. Aboni bagwi to neta ni dorkar. Neta rok aro phai bwsai ma sanai. Norok Agartala ni mahajon, Khowai ni mahajon thani rubber phalna kun dorkar kwrwi. Nangkhai chwng teibo phatar ni direct painai oro twi ya khe laga oro no hwnkhe truck hwnkhe. Ang khe kisa angkra type ni borok hai. Ang nini Jyotish Rai bo kiriya, Jyotish Das bo kiriya hai. Ang amtwi rokno patta riya hai. Chebri thang ano atok khai simna amsa sujai hai, khai ta man khai hai. Ahai khe mang sikrijak kha ble Tiprasa rok sat khuila rakmu hwnwi hai. Ha? Nwng tha sang rak liya chebri wai. Matro 100 taka rang rithai bai se sat khuila rakhe dimo. A kolom twi hek hek gwnang sat khulogwi tongle tangna tongma bongni. Abo sikri ma se ble borok. Ha? Chwng jodi thangna hwnkhe chini Greater Tipraland nangkha. Aboni bagwi to Maharaj hwno tongmaliya morok bai hai te. Chwng ma kaklai sinai hai te. Ang wanjwi rok bo sao. Norok sek kable tei bwswk hai te. Akai sini nok bo hai te. Ha? Ha kwrwi ha mankha, nok kwrwi building baikha. Kuno kwrwi se mukhyamantri jora sokya chwngkha ha bubagrani borok rok. Chwngkha ha hu pai chini ses hai te. Tak bo jodi chwng kha siya, o BJP, IPFT, IPFT ba Tipraland manwi se paikha hwnkhe, tabuk tamni Tipraland twi borok tak bo chirik tongkho ba. O Bormura Kasuprun sakha ble NC, Tipraland mankha, hwnkhe ba kaplaikha ble. Kom khe mwsalaikha, wak tok chalaikha. Ta khe a Tipraland no Tipraland ek step agok te sabo Tipraland. Koita step pore thang manwi nai borok? Step ni bo ekta hisab tongna nango le. Agi salaiman khna kha ble je agami 50 din bisingo Tipraland phainai hin pok thokok phaikha hai te. Ha? Sabse samani ontoto Bidhan Sabha jidi khai mone khai je 80% chwng Tipraland mankha hinwi. Tipraland mana bo da percent tongba? Percent bai da dabi man chwng? Ha? Porikha riphuru se nini bwsla bwswk percent mankha, hwnkhe 50% mankha, 55% mankha so. Dabi o da percent tong Tipraland o? Ahai khe thokokjak bai kha. Borok thokogwi but twlangwi tagwi siring. Raja bai jut wngna phaikha, bo kaklai paikha. Tak borok le boro thangnai bo, borok raja ni yakari. Ang sio nongo kamio bo joto borok Andhra son vote rwna bagwi no bwkha pang khe laijak. Kintu vote ni dino mo soitan rok borok wngkha cheklek manwi. Bok to jidiliya bok sio. Rod twisai hai kubui o lama pha asuk sai thangnai di tini. Hino oro kasuk twrwng tongnai hai. Abo kha pal thangwi bamkhrop bambwi ma nailainai hai. Ahai khe ta kasujak se de hai. Tongle drugs chajak rok usang se chini jonosobo da se sola o phung hai. Yang dendrai chajak si si hai. Naiba ni na sola tamo tamo khe khiklai rikha bo naiba da. Samno tanna bagwi tubkha bo. Amtwi khe kwbangma borok tongo hai se. Khub sabdan ni dol bang phano, borok bang phano, borok are ya twi. Chwng sabdan wngwi pal pal dol dol khe thanglai di. Amtwi dui tinta ghotona borok khai mano. Ar chini kormi rok bo sao, chikonsa khobor manman loge loge, hai kasukha bung, mwtwi kasu, abdi gujob ta khe. Athuk twisa o ekta solar ni plate o bari rikha. Je babe abono salaikha, kwikha, bokhogwi ekabare ses khai ang khe thang tam nungno hwn tongthai man, simalwng huku lung, lung thang nugwi ya hwn tongmani. Kintu ghotona dukho wngo je bini solar plate bokhokjakha. Kintu jebabe chwng prochar khaikha, ang le aswk jaga abo thang sogwi kha hwn tongo. Je bujaknai rok bono wngkha, agami din jano mwtwi tang lai thung, ditiyo bar tang thung, chwng police case riliya hinwi borok meet ma tong lai paikha bwlai. Gujob ta khai de. Pachjon IPFT ni bike kai thangwi no chwng prochar khe pa, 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 thang paikha sida kwlwi pra lai tamna tongba. 50 jon o para o tongo, pachjon bike kai thangmani da norok kiri hai. Ha? Ano onek borok sao, taklai husiar tongdi. Husiar tongta chwngbo. Husiar wngwi to bike twi pakoklai tong lai. Ha? Chwng nukle miya borokno bo koita bike lai thang hai. Kirinani ekdom kwrwi. Baksa sao, omo kok bo khwnai nyak da, omo kok chikon. Andro so vote rwkhe ba dao thang klai tanai phung. Ar dao vote rwkhe andro so phainai phung. Abo wngmano hai da amtwi rok. Abo khe tam sai de man borok sio bong dao khe vote rwgla. Hwnkhe dao vote rwkhe se andro so thang hwnkhe to kisu buka bo tong le. A buka rong de kisa vote thum mano policy da bongni hai se. Aro nok taklai de. Andro so mari chini, andro son chwng marni. Omono kok, ebong 6 tarikh o vote wngwi, 10 tarikh April o vote counting o chwng kwbang borok thangnai, joylab khai aron simin slogan rino chwng phai, chwng sio chwng joylab wngnai. Rajano Ishwar sara, Bhogoban sara kasunani khomota kemni kwrwi, borokni le kuno khomota kwrwi hai se. Agami 10 tarikh April o norok nuknai, 28 ta seat o 28 ta ono Maharaj joylab khainai. Abo nischit. Oro ta kiri chini kiriman din thangkha. Tabuk to chini kaham din. Oro Bihar no ang nukha hai se. Onek din agi jubok tongphuru bo takhe boyes rok wngwi galcha ba kisa bairo rong thangkha hai se. Hwnkhe khoj khaini mani Bihar borok kam kaj twi daily bolong hapjak hai se. Tini malai khe ang bono sakha nwng agent ma tongnai. Karon ang naio, ang jidi mani bosoro Bihar ni agentship ono ang jidi na nai. Bihar sao bini nogo osuk besuk tong se mangla. Nwng agent tongya hwnkhe jodi susto wng thangkhe ta tongdi. Kintu nwng agent tongbo jodi susto wngya khe nwng aro agent tongphai. Mas ma tong. Jara sinai nuknai borok kintu CC camera kwrwi hwnwi ang kheno. CC camera kwrwi ekdike kaham, ekdike hamya. CC camera tongkhai sabo durniti khai abo manjago. Kintu borok jehetu chini kwbang, borok CC camera riya khe chini bagwi kaham se. Ahai da ba? Jodi Biplab ni sorkar, NC song sorkar mone khaikhai je CC camera na di amra onek kichu koira laimu, ayo bhai koro. Tam khai khainai. Chini mang se bwle borok. Kichu korle to chwng se khainai, chwng to amtwi khai glak. Kintu BJP borok puila, puila chongmani rajan pokhe aswk borok tonglak, CC camera riya thangwi vote photar phot di sina. Vote rina phaikhe bo aron te thangliya hai se. Ang sakha je keui jodi agini hai vote kendro amtwi khai mostani khaina phaikhe bo aron te kutulli hai. Ta kutulli hai. Pura aron khaina rak hai. Beaini babe vote ri jonogon vote kebna phai chwng aboni phiyok rohnai hai ja, kuno din ya. Ang sio chini kaham no phai tongo, kwbang kok saliya, Bikram songano naharjak, chwng ma thanglai gunai tei kaisa parao, aro meeting ma khainai, Khwnan simi to 4-5 din ta waisa ang oro ma tonglak, ayang aro bo thang field khaina nangnai. Jotono belai belai hambai.